Қазіргі уақытта Михабая тобы немен айналысып жүр? Такси, такси, грузчикпін. Қиындық туып жатқан жоқ па? Жоқ, оңай, сол екен, дұрыс екен. Негізі біздер жаңалықпен бөлісетін болсақ, біздер дейтін новый офис ашып жатырмыз. Бізде бұрын сары шаңырақ дейтін офисіміз болған, сол новый болып, обновление болып. Лейбл. Лейбл. Үкендегі бір. Бәрекелді, құтты болсын, құтты болсын. Өзіңіз жеке шығармашылығыңыз қалай болып жатыр? Жекеше банкрот. Өтпей жатыр, әндер шықпай жатыр. Шабыт жоқ. Шықпай берем жоқ. Жақсы, өте күшті болып жатыр. Биылғы жылы басқа қанайды көресіздер. Басқа Михабаяны көресіздер. Құдай қаласа. Неге ғой деп отырмыз. Басқа қанай деп еді, қанай деп еді, басқа кісі шықса еді. Мына ғана качке өрген тек болып.